Lormav deuvma 12 yawnyir 1-anr nae 2 lafkhoer garkawv uqdzan nar, Kali-euq lafkhoer daefzir yawshuif. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Khof oer-euq khofmuiq dzeur-awr nae khof sheuq-eu khofmuiq pardov le shaw-euq mir-a. Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer Eqdiq 2023 khof-anr keuvni yawmuiq jawrshar dov-eu lafkhoer par sheuqkeuv naeqlaf-euq mirnae, hawr nae Aqda Miqyaer-euq guiqlanq par jaceuq ma. Guiqlanq huiq-eu gardeuq-anr baenae Aqda Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae ngar dawqdzawr parya mr-eu mirnae, khof shuif dovle-euq mirnae, khof shuif heu khof-eu lafkhoer, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqjeq yur-awr nae, Aqda Miqyaer-anr bifkhof damqkhof-eu gar, Aqda Miqyaer laqkhaq caer-awr Aqda Miqyaer geufmawf-eu jeq nga laer, Lormav deuvma 12 yawnyir 1 hawr nae 2 lafkhoer, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu arlawq. Zaqguq tiq ghaq aqbawr tiq ghaq-anr baenae narhaq-eu, Aqbawr-or, nawr aqgeu gar ir-eu laer ghae le bawr-or, nawr aqjeq mr-ir laer ghae le bawr-or. Aqbawr ghaq aerkhof naeq-eu, Ngar lafsawq mr-ir laer ghae ma, lafsawq pov-ir le, ngar lafsawq jan-ir le laer aerkhof naeq-eu mae. Hawr nae zaqguq tiq ghaq parmawr nae aqbawr ghaq-anr par narhaq-eu, Aqbawr, nawr aqgar ir laer can le, aqjeq mr-ir laer can le bawr-or. Aqbawr ghaq zaqguq khoerghaq-anr par aerkhof naeq-eu, Ngar lafsawq pov-ir laer ghae le, lafsawq mr-ir laer ghae le, lafsawq jan-ir laer ghae le laer aerkhof naeq-eu mae. Tiqhaeq kar-aer ngae tiqjawr aqbawr-eu ghaq lan-anr baenae lawrgawv-awr baenae irtuiv tuiv taq-eu gar, anr-eu javguv jav meuq deuq yurdov yurdov-aer, yarmof maqaer, kaqyaq lawr, aqcawq nae bipuf taq-eu jeq maqaer, yawjawf jeq khoer lavbur luf-eu mae. Aqyawf heu lavbur-awr lavshawr nae, meuq-anr baenae uvlanr-eu sanqpaq-anr baenae damqnaeq-eu lafsawq bipyeuf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, aqbawr ghaq aqyawf mrnya-eu jeq mr-awr nae, khof shuif-eu lafkhoer aqyawfmaf meuq-anr baenae uvlanr-eu sanqpaq-anr baenae damqnaeq-eu lafsawq bipyeuf ma laer aqyawf mrluf sharluf-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq pyeufluf-eu, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeufluf-eu khof shuif dovle-euq mir-a. Aqgeu jeq yur-awr nae, aqgeu jeq lafsawq yur-awr nae, Aqda Miqyaer-anr baenae bifnaeq damqnaeq-eu laer laeqhmq taq-eu le. Aqdir aernar, Aqda Miqyaer geufmawf dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, pyurshuir myawqganq lafsawq deuq maqngeur-a. Aqda Miqyaer geufmawf dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, aqdui-euq daefzir aqyawf-anr baenae lawrnaeq-eu heu mae. Aqda Miqyaer geufmawf dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, aqyawf-euq garkawv dawqdzanr mr-eu heu mae arlawr. Kali-euq lafkhoer daefzir yawshuif aqjox-aer ghae la laer ya aer-eu taf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, shawr-eu mawrdo ya lawrnaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr baenae heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu jeq-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae arlawr. Uqduq tanq-eu sanqbof lafkhoer mawrlar-eu, Aqda Miqyaer-anr ya lawrnaeq-eu jeq-aq, tserpov tserlav lav-awr nae muiqdui car duidui-eu deuq yur-awr nae Aqda Miqyaer-anr ya lawrnaeq-eu mae. Saef-awr nae dzanpuiv-awr nae ya lawrnaeq-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv Lormav Kalizaq armur-anr tanqshar-awr bi lawrnaeq mawf-eu aqgeu jeq nga laer taf nar, Miqyaer nuima tsaqni shawrjaev ni daefluf-eu ghawrmawr heu Aqda Miqyaer-anr ya lawrnaeq-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv deuvma 2 yawnyir 20 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nymq-mr ngar daefluf-aq, ngar daefluf maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae laer heulof-aer aer-eu mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae aqdui-euq mawrdo lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bijawr le-euq taf nar, aqdui-euq mawrdo khaq aqdui-euq maqngeur nga laer mawrlar-eu mae arlawr. Aqdui-aq hawsav-awr bosav-eu ghaq pyeuf-eu taef nga laer, hawr nae Lormav deuvma 6 yawnyir 13 lafkhoer heulof-aer par bof-eu taq-euq mae nar, aqdui-euq ghawrmawr mawrdo heu maqtsaq maqdawr-eu jeq mrni iqbax-anr baenae taq anaeq laer boftaq-euq mae. Iqbax naeq-aer aqmuiq taqmuiq nir gha de, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqdui Kalizaq deuq-aq yawmuiq yawqjeq navluf mrnya sharnya mae. Iqbax bipyeuf lar-eu mrjeq sharkawv maqngeur nar, Kali-euq lafkhoer daefzir yawshuif aqjox ghae la laer ya aer taf nar, naqpav nyiq arlawr, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-euq mae. Lormav deuvma 12 yawnyir 2 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-eu mae. 2 Tivmorseq deuvma 3 yawnyir 2-anr nae 3 lafkhoer, tsawrhaqzaq-euq nuima aqjox ghae-eu nga laer ya aer-eu taf nar, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu mae. Pyurshuir-anr baenae maerjuir juir-eu mae. Nuima huiq-eu mae. Yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu mae. Aqma aqda-euq dawq maqnarhaq-eu, guiqlanq-anr baenae maqnoeq mawr-eu, maqshawr-eu, nuigaq maqanr-eu, iqbax maqpyaeq-eu, ja bu ja doer-eu, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu, dofdui dui-eu, yawmuiq jeq-anr muir-eu, 1 Yorhaq deuvma 2 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer bawq-anr taq-euq mae arlawr. Mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq-eu nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Yawjeq mawjeq, Aqda Miqyaer-aq, aqdui uqduq bi tanq-eu gharduq mae. Tsawrhaqzaq nga-aer mae, tiq ghaq tirghaq bi ghoer bi gaq gharduq mae. Mrmyawq keuka nga laer nga-aer mae, aqdui bi zmq-eu gharduq taef mae. Aerkhawf ni, aqnymr tsawrhaqzaq heulof-aer pyeuflar taq-euq mae nar, Miqyaer-aq, khaer-awr nae zmq-awr nae, tsawrhaqzaq-aq uqduq tanqlar taq-euq mae. Mrmyawq sharkawv-aq, aqdui gaqler taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, ngar yawqghaq navluf-anr heulof-aer narhaq mawf mir-a arlawr. Nawr hawr nae ngaq-eu daefzir, aqjox-aer daefluf-eu daefzir pyeufluf le. Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu daefzir pyeufnya ni, aqdui-euq nuima bi lavshawr-awr, aqdui daefpov daefpar kar-eu. Aqduimaf yawqha-euq ghaq yasiq tsawrganr taef-aer ghoe-eu taf nar, aqdui-euq daefzir heu maqdaef pov maqdaef par nya. Kalizaq geuflar-aq yawawq nya, yawawq mae. Aerkhawf, Kalizaq lof-aer yawdaef daef-eu heu-aq maqawq nya de arlawr. Ngeur mir-a laf? 2 Tirtuv deuvma 3 yawnyir 5 lafkhoer, yawshawr saflar-eu lafkhoer lavshuif-eu jeq hawr nae daefpov daefpar-eu laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, aqyawf yawoer lof-aer maqngeur, yawshuif shuif laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Paerkhanq nar khawfni yawoer kanr maqngeur, yawshuif kanr. Saqpar yawnav nar khawfni yawnav maqngeur, yawpyur laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Aqjeq-anr baenae aermawf-eu nga laer aer taf nar, daefmuiq davlar-eu paw aermawf-eu mae de arlawr. Khof shuif dovle-euq taf nar, ngar yawoer lof-aer maqpar daef ma, ngar aqyawf yawoer lof-aer maqpar daef ma de laer aer-eu khawfni, tiq ghaq-iq maqhaw nanrni yawdaef daef-eu gar aermawf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a de arlawr. Heukhof-eu lafkhoer nawr hawr nae ngaq-eu daefzir aqjeq-eu lafsawq yur-awr nae Aqda Miqyaer-anr baenae lawrnaeq anaeq-eu laer laeqhmq taq-euq le. Yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq javluf laer heulof-aer arsaq saq ma de. Khof shuif-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq.